Ngorok cuma karena salah posisi tidur. Eits, salah. Ngorok bukan hal sepele, seperti cuma karena salah posisi tidur aja. Tapi ngorok bisa pengaruhi kesehatan. Apalagi pada anak, ngorok bisa ganggu kesehatan, tumbuh kembang, dan gangguan konsentrasinya. Makanya, segera redakan ngorok dengan cara alami madu Flybe. Madu alami yang bisa bantu redakan ngorok si kecil. Dengan kandungan bahan alaminya, Flybe bisa melapisi tenggorokan sehingga bisa lebih lega. Bingung? Flybe bisa diminum 3 kali sehari dicampur air hangat atau langsung dikonsumsi. Flybe juga diracik untuk semua usia loh, bisa dari anak-anak sampai orang dewasa. Yuk langsung cek keranjang kuning di sini.